Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef mkul ass, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 7 arma neɛya. Tura mačči ɣef 9, teẓram nbeddel taswiɛt ideg i d-nxeddem le direct akini. Donc ad qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi taḥawact isallen n wass-akini. Bien sûr, lmezwir d temlilit ara d-yilin azekka gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, d akini deg unnar umenzu n novembre. Sin ɣer-s ad d-nawi ɣef diɣenni la Ligue des Champions, anda ad urarent trebbuyaɛ n Lmuludya, Sṭif akked CRB, akked même la JS Saoura, bien sûr, nettat tɛedda la CAF. Ad nawi ɣef l'équipe nationale, timlilit i tettheggi nettat di Lkamerun, di Lkamerun akked diɣenni d akini di tmurt n Lezzayer, i meɣres akini, ffɣent-d les dates, ad nawi fell-asent. Ad nawi diɣenni ɣef, ad nkemmel lehdur ɣef widak-nni d-igren tiɣri, skren herwel pour rien, yeɛni, lḥaqiqa, skren herwel yeffɣen lḥudud. Ad nawi fell-asen avec plus de précision, ad d-nini même wid i d-iskren, i yebɣan ad d-skren herwel akini, ad ten-id-nadder, c'est de l'information. Ulac tuffra. U diɣenni ad d-nawi ɣef la commission de discipline n la Ligue de football professionnel, i ixeddmen leqdic, yiwen leqdic, tessekcam-d idrimen s waṭas, axaṭer aṭas n lexṭiyat i d-iɣellin di imi ara tennejmaɛ. Kul mi ara tennejmaɛ, ɣellint-d aṭas n lexṭiyat, ad d-nawi fell-as diɣenni. Voilà, donc, d wakini i d le sommaire, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, bien sûr, ad ilint akka les à côté, sya u sya, ad d-nawi ayen nniḍen au gré de l'évolution de l'émission. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-awiɣ taḥawact akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-i akkagi, srid seg Tizi Wezzu. Tanemmirt i wid i d-yebdan ttawḍen-d, lɛeslama-nwen. Qqimet-d ad nsel s ttfaṣil ɣef tḥawact akini. Ad zwireɣ kan ad d-iniɣ, surfet-iyi, surfet-iyi, yecreq-iyi kra, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ. Surfet-iyi, icerreq-iyi kra, yekcem-d kra ar uqemmuc-iw, ar taɣect-iw, donc il fallait sweɣ ciṭuḥ n waman. Tanemmirt-nwen, merci pour votre patience. Tamezwarut ad d-cekkreɣ diɣenni Nurdin Seddiqi akked Nurdin Benisad, lɛeslama-nwen. imi i d-tessawḍem dinna, tefkam-aɣ-id afud, imi ara nettwali akka, vous réagissez en direct, tettsellimem-d fell-aneɣ, ttsellimen fell-awen ula d nekkni, aql-aɣ dakini, wway gar-aneɣ. C'est une émission conviviale, akka i tt-bɣiɣ deg zik, gar-aneɣ akked les supporters n la JSK. Xas ad yili umxalaf wway gar-aneɣ tamuɣli ɣef kra n tlufa, meɛna ilaq ad neqqim daymen respectueux wway gar-aneɣ, ad yettili wawal aẓidan, wawal zeddigen. Tanemmirt-ik a Nurdin, une belle chemise, ah, wala d taqdimt, mais akka, le logiciel yekliṛ-itt mliḥ la chemise-akini. Donc, tettbin-d d tacebḥant, d tacebḥant mliḥ. D'ailleurs, ilaq ad xedmeɣ des réglages akka bac ad d-tbin akken nniḍen. Bezzaf, c'est trop éclatant, la chemise-akini. Voilà, tanemmirt-ik quand même, imi i d-txedmeḍ la remarque. Donc, d acu ara d-iniɣ kan, d timlilit azekka, bien sûr, ad taɛer. Timliliyin akk i ttaɛrent, ladɣa tid n la JSK, u ticki ara yili diɣen un classico comme Lmuludya n Lezzayer. Donc, ad yeqwu lḥamas, akken qqaren, ɣef i temlilit-akini. D acu kan, c'est l'occasion, bien sûr, imdanen ẓran-t merra, c'est l'occasion azekka bac la JSK ma terbeḥ ad taẓ ɣer tqacuct n le classement. Ad taẓ ɣer, au moins ɣer le podium, ad d-tili gar tmezwura di le podium. Donc, azekka, c'est la première occasion bac ad taẓ ɣer zdat, anda la JSK ma terbeḥ, bien sûr, ad tuɣal ad tesɛu 28 n tneqqiḍin. Ma terna terbeḥ timlilit i d-itteddun diɣenni ass n letnin ɣef 5:30 deg unnar umenzu n Nuvember dima, netta, ma terbeḥ timlilit gar-as akked Lparadu, dɣa ad tessiweḍ 31 n tneqqiḍin, donc ad tili d nettat ara yilin d tis tlata di tqacuct n tilɣuɣa. Voilà, donc, première vue, d acu lfayda n la JSK di temlilit-agi? Ilaq ad terbeḥ. Ma texdem match nul, c'est déjà, c'est mal. Ilaq ad terbeḥ, ilaq azekka diɣenni, ilaq ad d-beggnen yimyuraren tura, ma ulac tinna la CAF, neɣ ad tkukruḍ, neɣ les blessures, u dihin da. Tura, asleɣmay yeẓra, yessen diɣenni anwa i d imyuraren i ilaqen. Azekka ulac ad iḥader wihin neɣ ad yuqem wihin-a, axaṭer tella la CAF neɣ déplacement neɣ dihin da. Azekka ulac, il n'y a pas d'excuse, bac akkenni ad d-ibin niveau n la JSK, azekka ara d-ibin mliḥ s imyuraren-ikkini ijdiden, ladɣa i d-tewwi la direction, tanemhalt tajdiṭ, ɣef uqerruy-is Mass Yazid Yarican. Ad d-nini kan diɣenni, peut-être, imahat, imi d-nniɣ peut-être, imahat, l'occasion diɣenni i la JSK, c'est que attan Lmuludya, attan di lḥala cwiya, ussan-agi, le dernier match-ines ineggura, anda texdem cwiya les résultats ur cbiḥen ara mliḥ. Imi tamezwarut texṣer di Wehran, ussan-akini akk-ya, u diɣenni texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen. I Wehran texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, zdat Lmuludya n Wehran, u di Lezzayer, deg wannar-is texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. D acu, i tlata les matchs, le dernier match akini, terbeḥ win zdat n Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac, c'est un score cwiya kan. Donc, voilà, d acu i nezmer ad d-nini. Ad d-iniɣ kan les statistiques n Lmuludya n Lezzayer, ar tura, am i d ass-akini, terbeḥ, donc, turar nettat 16 temlilin, 16 temliliyin, turar yiwet temlilit zayed par rapport à la JSK. Donc, turar 16 temliliyin, terbeḥ sebɛa, terbeḥ sebɛa, u texdem setta les matchs nuls, texṣer tlata temliliyin. Timliliyin-agi texṣer, texṣer-itent ussan-agi ineggura, zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat Lmuludya Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac, u texṣer-d zdat CSC di Qsenṭina, tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Mi tinna tella-d deg wass wis xemsa, tilɣuɣa i d-texṣer dihina. Donc voilà, Lmuludya n Lezzayer tesɛa akkagi tura, donc attan deg umkan wis tmanya, zdat n la JSK, JSK attan deg umkan wis tesɛa, s 27 tnuqqiḍin. Ula d nettat, ma terbeḥ timlilit-akini, ad taẓ ayamma ad tesɛu 30 tnuqqiḍin. Voilà, ad iniɣ kan c'est un match retard gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, niqal ad d-yili ass n 25, akini, 25 yennayer akini iɛeddan, yettwawexxer ɛla ǧal la Royal Léopard, akken teẓram, imi niqal la CAF tprugrammi-t-id i wass n 26, taggara twexxer-it ar 27, ass n 27 yella-d officiellement dakini, avec les arbitres, kullec yella-d, ur neẓri ara amek mbeɛd tɛawed la CAF teṭleb-d bac ad yuqem. Vraiment, la CAF tɛedda lḥudud di temsalt-agi, parce que yella-d c'est un forfait, llan les arbitres, llan, y a aucune explication, axaṭer amer d lebɣi, ad d-txebber la CAF belli c'est annulé. Il faut qu'ils prennent les décisions di lweqt. Mačči ad mobilizin akk imdanen, u mbeɛd ad ak-inin ulac. Ma ulac akk ya la JSK, amer d lebɣi, ur neẓri ara ɛla kulli ḥal d acu i xedmen di tama-nsen. Ilaq ad ḍelben ad ten-id-ɛawḍen ayen xeṣren, ladɣa ass n 27 akini, ayen xeṣren, ruḥen des arbitres, xellṣen-asen ayenat, xellṣen-asen l'hébergement, les déplacements, ɛawden le 6 diɣenni. Donc, winna rrbeḥ, normalement, d la CAF ara t-yassumin, axaṭer yeffeɣ afus la JSK. C'est pas parce que llan iwsawen, d ayen ad xeddmen akken sen-yeɛǧeb, d lḥeqq-is la JSK ma teccetka, ladɣa ɣef wayakini, ma ulac akk, ad tecetki s ttawil la FAF, bien sûr, ɣer la FIFA, pourquoi pas. Et oui, il faut faire respecter les règles pour tout le monde. Voilà. Donc, Lmuludya n Lezzayer, fkiɣ-awen-id akkit la situation-ines, ma d la JSK di tama-s, ar tura, donc, attan deg umkan wis tesɛa, tesɛa 25 tneqqiḍin, tura 15 temliliyin, mazal-as taki Lmuludya, akked tin Lparadu, ara turar, tin Lparadu, ad turar ass n letnin, 14 furar akini, donc 14 février akini. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit akini. Ur ẓriɣ ara kan ma yella normalement ṣṣut yetteffɣen bien, y a pas de problème. Donc, d acu kan, ad d-uɣaleɣ tura ɣer le bilan, les derniers matchs n la JSK. Texṣer-d di Qsenṭina ula d nettat, d acu terbeḥ-d di Lwidad n Tlemsan, di Tlemsan, terbeḥ dakini zdat Magra, u terbeḥ-d di CRB, terbeḥ-d CRB. Donc, le bilan de la JSK, il est meilleur, bien sûr, par rapport ɣer Lmuludya n Lezzayer. Donc, tura, normalement, ayakini, akkagi tura la JSK, nettat di tama-s, akka wen-id-nniɣ, le bilan akkit complet-ines, terbeḥ setta temliliyin, mi tebda tilɣuɣa, surfet-iyi kan ad regliɣ wakini. Terbeḥ setta temliliyin, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. La JSK texṣer ḥaca snat temliliyin, zdat n la JS Ṣawra, yiwen yiswi ɣer ulac, u texṣer zdat n CSC, sin yiswiyen ɣer yiwen, melmi akk-ya i d-tella temlilit akini. Donc, voilà, la JSK, ha-t-ah d acu ara d-nini fell-as, ɣef winat akini, ɣef wayen yeɛnan les forces en présence, akka wen-tent-id-nniɣ. Tura ma nuɣal-d ɣer la JSK, d acu i tettheggi, ass-agi teffeɣ-d la liste n wid i d-iconvoqué, donc, i d-iconvoqué Ɛmer Swayeḥ. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ la liste n yimyuraren i d-iconvoqué, Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Cixi, Buḥkak, Dumbya, Ben Belɛebbas, Neccaṭ, Uxasi, Bumecra, Ḥerrag, Lɛurfi, Manṣuri, Ben Saḥa, Mwaki, Ɣanem, Nezla akked Ben Sayeḥ. Bien sûr, imi ara nexẓer tura akka la liste akini par rapport à la liste i d-fkan di temlilit-nni n la JSK d Royal Léopard, llan kra n yismawen ur d-ikkan ara. Tamezwarut, wid ur d-yukkan ara, yella Ben Zayed, ur d-yekka ara, donc ur t-id-seddan ara, ur d-yedda ara yisem-is dakini, ur d-yedda ara Ben Celluc, Merrazi, ur d-yekka ara Remḍan, Buseḥla, Ɛajjuṭ, Nayt Salem akked Ɛerfi. Wikini ɣaben yismawen-nsen i la nouvelle liste. Iban belli akka d asawen, lketra d wikini ara yuqmen, ara ixedmen timliliyin, tuɣalin n beḥric, tuɣalin n la JSK. Iban d wikini i f ara yettkel aṭas Ɛmer Swayeḥ, xas akken llan wid, balak, tamezwarut, Ṭaleḥ, normalement ad d-yuɣal, netta il est suspendu automatiquement, axaṭer yesɛa rebɛa les avertissements. Donc, ad d-yernu, ur neẓri ara, balak Buɛaliya, ncallah ad yeḥlu, ad d-yuɣal, ula d netta, balak à la fin de la saison, ur neẓri ara, nettmenni, bien sûr, ad d-yuɣal. D wikini d l'ossature, lḥaqiqa, n la JSK ar zdat, d wiki d l'ossature. Balak ad d-uɣalen kra n yismawen nniḍen, mais globalement, akkagi, yezmer lḥal s la liste akini tura azekka ara d-ibin, ma uraren mliḥ, nezmer ad d-nini d takini i d l'équipe type iwumi ara nsel ar zdat i la JSK. Normalement, hein. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-agi yettḥeḍiren. Nwala ass-akini kra les photos i d-yeffɣen dɣa, ad wen-d-sekneɣ yiwet anda ad twalim l'ambiance, l'ambiance d lɛali-tt, akka tt-id-twalim ɣer deffir-i, ad wen-tt-id-sekneɣ mliḥ. Voilà. Tettwalim l'ambiance, akken qqaren, bon fond. Voilà, donc, uɣalen les entraînements, bien sûr, atnad qeddcen, ttheggin i temlilit-agi ara d-yilin azekka ɣef 5:30. Ɣef 5:30, nekkni pratiquement nezmer ad d-nili yid-wen la deuxième mi-temps d asawen, uqbel ad d-nawi en direct, umbeɛd ad d-nernu mbeɛd, bien sûr, ad d-nuɣal diɣenni à la fin, ad nwali, ad nexẓer, ad nesɣerb lakkit amek ara d-tili temlilit, axaṭer normalement ad d-tɛeddi di tiliẓri, quand même, JSK MCA ma ur d-tɛeddi ara di tiliẓri, d acu nniḍen ara d-tesɛeddi. Voilà. Tura, qqimet-d ad nkemmel kra isallen nniḍen, bien sûr, i d-nḥawec ass-agi-nu, ad nuɣal ar ddebba-nni n yiḍelli. Qqimet-d yid-neɣ. Donc, ad d-uɣaleɣ akken wen-nniɣ, ad d-nuɣal ɣef la commission de discipline i d-issufɣen ass-akini diɣenni ɣef lejmaɛ-ines i d-iḍran ussan-akini, normalement. Donc, anda tefka aṭas n lxeṭiyat, ad iniɣ akka llant acḥal, xemsa trebbuyaɛ. Xemsa trebbuyaɛ ur sɛant ara l'entraîneur. L'entraîneur, le coach principal, ur yelli ara di temliliyin i d-yellan deg wass-akini wis 17 i iɛeddan. Anti tikini? L'USMA, mazal ur tesɛi ara l'entraîneur. Larebɛa, Relizane, Celɣum Lɛid akked Nnahd. Ttwaxeṭṭant akkit s 200 alef idinaren, meɛna s 20 melyun. 20 melyun, teẓriḍ tura ḥesbet, xemsa, Nnahd kter, 30 melyun, Nnahd axaṭer nnan-ak récidive. Donc, tikini kan, akka i tettwalim, donc de 200 000 multiplié par 5, atan 1 million de dinars, 1 million de, 110 millions de dinars. 110 melyun ay deg wakini i d-ikecmen di la CAF. Nexdem leḥsabat acḥal i d-ikecmen di ddurt, deg wass-akini kan, en une seule journée, 1 million, en plus, llant lxeṭiyat nniḍen, llant lxeṭiyat nniḍen, tura ad awen-id-awiɣ kra fell-asent. Donc, 170 melyun. 170 melyun pour une seule journée. Mais daɣen, qu'est-ce que ça renseigne ? Ça renseigne belli le climat diri-t. Le climat diri-t, vraiment, acḥal les sanctions, acḥal, mer ad awen-id-awiɣ akkit d acu i d-nnan, nezmer ad d-nefk un peu plus de détails de la Ligue de football. Vraiment, c'est, ad txelɛeḍ. Ulac lmatch i iɛeddan mebla, pratiquement, mebla les sanctions, i t-id-itebɛen les sanctions, yernu ad twaliḍ d acu i t-id-uqmen. Voilà, surfet-iyi. Voilà, voilà, waki. Normalement, d wakini, ur d-fkeɣ kan un exemple, ad twalim le climat, am akken diri-t, am akken diri-t, donc, ad d-iniɣ kan, di Qsenṭina, mbeɛd imi suspendun l'entraîneur, tura ula d l'entraîneur adjoint, ula d netta suspendun-t ccher, ccher ur ixeddem ara. Ayen ad yettwaxeṭṭi 20 melyan. Di Celɣum Lɛid, c'est pour la deuxième fois, ḍeggren-d, kkaten-d s yeẓra ar daxel n unnar, deux infractions, deuxième infraction, 20 melyun i ten-xeṭṭan. Donc, voilà, ula d la JS Saoura ḍeggren-d les fumigènes. 20 melyan diɣenni i ten-uqmen. Donc, voilà, iḍelli i tennejmaɛ la commission akini, ad wen-id-awiɣ kan akka, à peu près, da des mises en garde, da insulte envers adversaire, par exemple, ad wen-id-awiɣ des exemples. Bougache Hadj, wakini n Magra, yettwaxeṭṭa deux matchs de suspension ferme pour insulte envers adversaire, plus 20 000 dinars d'amende. Umbeɛd le match Biskra Nnahd. Match Biskra Nnahd, acḥal i yettwaxeṭṭan, ha? Win d-fkeɣ kan acḥal yettwaxeṭṭan. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12, 13. 13 lxeṭiyat. Ad awen-d-fkeɣ ula d Bouzidi Youcef, l'entraîneur n Biskra, bien sûr, contestation de décision. Un match de suspension plus 30 000 dinars d'amende. Le coach n Biskra. Ounas Hamza, n Biskra diman. Avertissement, comportement antisportif. Lekhdar Adel, Biskra, avertissement, comportement antisportif. Khoualed Nasreddine, Biskra toujours, hein, avertissement, comportement antisportif. Umbeɛd, d Nnahd, tura d nnuba n Nnahd. Nnahd Bennay Salim, avertissement, comportement antisportif. Ɛeggun Fares, nenna-d avertissement comportement antisportif. Bouagya Yacoub, nenna-d contestation de décision, sanction, un match de suspension ferme plus 30 000 dinars. Bayouḍ Ḥusam Ddin, nenna-d avertissement, comportement antisportif. Gebli Isḥaq, nenna-d avertissement, comportement antisportif. Umbeɛd, Twal Fatah, entraîneur des gardiens, nenna-d contestation de décision, un match de suspension ferme, interdiction du terrain et des vestiaires, plus 30 000 dinars d'amende. Nenna-d toujours, hein, absence de l'entraîneur en chef de la main courante, 300 000 dinars, récidive. Umbeɛd, nenna-d conduite incorrecte de l'équipe, rnan-as xeṭṭan s 40000 dinar, lmeɛna-s 4 milliards. Takini, un seul match, un seul match, twalam d acu yellan, des avertissements, mais surtout, il y a des amendes ou même des suspensions. Ma nɛedda ɣer temlilit n CRB Lwidad n Tlemsan, ula d takini tesɛa lḥeqq-is. Keddad Cuɛayb n CRB, avertissement. Dakini yiwen kan, yiwen kan. Donc, un seul avertissement, l'affaire i yeɛnan CRB akked Lwidad n Tlemsan. Celɣum Lɛid, l'Olympique Lemdeyya, Belqasmi Ɛebdelḥaq n Celɣum Lɛid, avertissement, comportement antisportif. Ad iniɣ kan Belqasmi, ur t-ssineɣ ara, hein. Bon, c'est un homonyme, maɛlic, nettsellim fell-as, c'est un cousin éloigné, par nom, et cetera. Surfet-iyi, hein, ma ttaḍsaɣ, voilà, c'est une manière de discuter bark. Donc, voilà. Aïb Mohamed Achraf, avertissement, comportement antisportif, jet de projectile, المهم. RCR Magra. Acḥal yellan les sanctions? Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Sept sanctions. Umbeɛd, JS Saoura Larebɛa. Ula d takini tesɛa lḥeqq-is. Waḥed n xemsa les sanctions. Le match akini, Lmuludya Wehran akked Lmuludya n Lezzayer. C'est intéressant de suivre d acu, ad nẓer d acu yeḍran, surtout tama n Lmuludya n Lezzayer, axaṭer ad ruḥen ar dakini. Gennina Yasin, Lmuludya Wehran, exclu pour cumul de cartons. Donc, ketben-d hina K plus CD, ẓriɣ d acu lmeɛna-s, d acu bɣan ad t-id-inin, ẓriɣ ara. Sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende, en sus de l'avertissement reçu lors de la rencontre comptabilisé comme simple avertissement. Umbeɛd Chadir Ayman, avertissement. Khadir Sofiane, contestation, sanction, match de suspension plus 30 000 dinars. Bon, ass-nni Muludya Wehran ur d-tuqiɛ ara, tebɛed fell-aneɣ, aṭas i yellan nniḍen, mais ad nwali d acu i yellan pour Muludya n Lezzayer. Muludya n Lezzayer, Babouche Reda, entraîneur adjoint, MCA, exclu pour contestation répétée, sanction, deux matchs de suspension ferme, interdiction de terrain des vestiaires, plus 30 000 dinars d'amende. Atan JSK thenna, Mass Babouche Reda, ur d-yettikar, ur ikeččem ara ar winnat. C'est clair. Umbeɛd, Tahar Fetḥallah, avertissement, comportement antisportif, il faut bien le noter. Rebbaï Miloud, avertissement, comportement antisportif. Hachoud Abderrahman, MCA, avertissement, comportement antisportif. Ur neẓra wikini ma ssawḍen, balak llan wid ara iɣiben ma yella ssawḍen quatre avertissements, neɣ amek. Donc, voilà, twalam à peu près d acu, Lmuludya Wehran dernier, conduite incorrecte de l'équipe, 40 000 dinars d'amende. Donc, imi ara twaliḍ akkagi, mazal la récon Chlef akked CSC, rebɛa diɣen i yettwaxeṭṭan. soit des avertissements pour jeu dangereux, comportement antisportif. La rencontre n l'USMA akked Sṭif diɣenni llant deg-s rebɛa n lexṭiyat. Yeɛni bac ad twalim, wakini ma wwiɣ-d ayakini, c'est pour mieux cerner le problème, lḥala i yellan de le climat général n le football. Donc, d acu ara d-iniɣ kan, ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah azekka ad tɛeddi temlilit dakini akken iwata, gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Neḍmeɛ ad tɛeddi akken iwata. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel kra diɣenni, kra les informations qbel ad nuɣal ar le sujet i fi d-nehder iḍelli. Qqimet-d yid-neɣ. Uqbel kan ad nkemmel, bien sûr, ad nuɣal, uqbel ad nuɣal ar débat-nni n yiḍelli, anda bɣiɣ ad d-awiɣ kra n wawal ɣef wid i d-yegren tiɣri, ataya la JSK terwi, et cetera. Ṣebret ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, wa d-nessefhem kra n temsal. Tamezwarut, ad d-smektiɣ kan belli ass n lǧemɛa-yakini, 11 furar, ad turar terbaɛt n CRB di Tunes, nettat akked l'Étoile du Sahel. Donc, ad bdun les groupes, les poules. Donc, ad d-tili temlilit, normalement, ɣef 5 n tmeddit. CRB nettat attan di le groupe ideg yella Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman, l'Étoile du Sahel, le Wydad de Casablanca, akked Sagrada Esperança. Di tama-s terbaɛt n Sṭif, nettat le groupe nniḍen, ass n ssebt 12 furar ara d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit, ẓriɣ ma nniɣ-d ɣef 5 n tmeddit pour CRB. Donc, ad turar nettat, bien sûr, d Huraya, dihina, di tmurt akini n Huraya, di Conakry, normalement. Donc, ad tili le groupe n Sṭif, yella deg-s l'Espérance de Tunis, Galaxy, donc Huraya, Zamalek, Petro Luanda, Raja de Casablanca, akked Amazulu. D waki d le groupe n l'Entente de Sétif. Nettmenni-asen, bien sûr, ad rebḥen, u ad ɛeddin ar zdat, d tirbuyaɛ n tmurt-nneɣ, akken aṭas n Yizzayriyen yettmennin la JSK ad terbeḥ, ula d nekkni ad sen-nmenni i wikini bac ad rebḥen. Ad nettkemmil kan akka isallen f yeɛnan akkit ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Yeffeɣ-d lexbar waqila timlilit tamezwarut gar tmurt n Lezzayer, la sélection nationale, akked tin n Lkamerun, ilmend temliliyin n barrage pour la Coupe du Monde n Qatar. Donc, dihina di Lkamerun, ad d-tili deg unnar-nni n Japoma di Dwala. Zkara, zkara, leɛǧayeb, au lieu ad ruḥen ad uraren deg unnar icebḥen, yuqmen, kul yiwen yekkat amek, ur ẓriɣ ara ma tuqmen, ma tkerzen, neɣ xaṭi, unnar-nni bac ad as-xeṣren Lezzayer, au lieu ad uraren dans un beau stade, c'est ça, c'est le sous-développement. Ula d nekkni atan kkaten ad xedmen ltiran lɛali. D nekkni, nitni dihin akken ttwalan txeṣṣer dinna terbaɛt n Lezzayer, iba ad turarem di Japoma. Di Japoma, zkara i ttxedmen deg Izzayriyen. bac ad uraren, u fkan-d même la date teffeɣ-d tameddit-agi, mazal c'est pas officiel, c'est la FAF ara tt-id-yefken normalement. La FAF tefka-d timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 29 meɣres ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Blida, normalement, ma d timlilit n lerwaḥ, donc ad bdun ad uraren dinna di Lkamerun, akka wen-nniɣ deg unnar n Japoma n Dwala, fi ur terbiḥ ara fell-as terbaɛt n Lezzayer, ad d-tili donc ass n 24 meɣres. Ass n 24 meɣres ara d-tili temlilit-akini. Donc, neḍmeɛ, nettmenni-as, bien sûr, i Belmadi akked terbaɛt-is, ad ɛeddin à la Coupe du Monde, u ad sferḥen Izzayriyen, ad sferḥen merra s wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, balak ad fakeɣ kan awal s le Covid. Lḥemdullah, atan yettṣubbu-d le nombre, niqal yuli, yewweḍ ar 2400 neɣ acḥal deg wass. Taggara, atan yettṣubbu-d, ass-akini yeffeɣ-d uḍnen 585 imuḍan ijdiden, iḍelli 610. Wwḍen leɛfu Rebbi 11 yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, wa d-ifk Rebbi ccfa i wid yuḍnen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Iḍelli tella-d dakini, di le centre-ville n temdint n Tizi Wezzu, yiwet l'opération n la société civile, anda i d-yerza ula d lwali n Tizi Wezzu bac ad d-iwali leqdic-akini i d-heggan. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ yiwet la photo, wwiɣ-d une photo akkagi, qui illustre, yeɛni, l'événement-nni. Lmuhim, lwali n Tizi Wezzu yewwi-d awal ɣef le Covid akked l'importance de la vaccination. Yenna-yak, wid yuḍnen, 95% deg-sen ur vaccinin ara. 95% n wid yuḍnen ur vaccinin ara. Yenna-d diɣen wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 95% deg-sen ur vaccinin ara. Yebɣa ad d-yini l'importance le vaccin, le vaccin-akini bac ad yeprotiji bnadem. Donc, wid ur vaccinin ara, axir ad ɛejlen, ad vaccinin bac ad ḥadren iman-nsen. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer le débat-nni, anda mazal yettkemmil yir lhedra, tettkemmil di les réseaux sociaux. Wala yesseḍs-iyi-d Alex Caɛban, keččini i d-ixedmen le commentaire-nni, tenniḍ puisque Lkamerun, yeɛni ad ferḍen ɣef Lezzayer ad uraren di stade Japoma, eh ben, ad ten-id-nawi ɣer wennar n Tizi Wezzu, ɣer wennar n Tizi Wezzu, balak dinna ad ḥussen ula d nutni amek le terrain n diri, ma yella deg-s lɛeb lɛali neɣ xaṭi. Donc, voilà, nniɣ-awen ad nuɣal kan, ffɣen-d, xedmen-d kra n les lives sdiḍelli, ussan-akini, ɛla kulli ḥal, anda tura tedéveloppi certaines pages, vraiment, c'est des dérapages. Nekk ad sen-semmiɣ c'est des dérapages. Akken bɣun ilin wikini i yeqqaren d les supporters n la JSK, ḥemmlen la JSK akkit, c'est pas, mačči s les méthodes akini i xeddmen, kra n win d-yennan ṛṛay neɣ ad ɣlin fell-as ad t-gezren. Tewweḍ-d tura nnuba uya usleɣmay Ɛmara Swayeḥ. Vraiment, ɣlin-d fell-as diɣenni, atan ttcemmitent, c'est des pages ucemmet, ttcemmitent, xeddment la pression, nutni xeddmen la pression parce que ẓran llan wid yessnen leɛbad-agi, as-inin, voilà, atan kkaten-d deg-k, ur k-ḥemmlen ara, et cetera. Même netta ad idécourager. Donc, c'est voulu, c'est une stratégie i xeddmen, aḥlil. Deg wacu ara ten-tesserbeḥ. Umbeɛd ad ak-inin tegrareb JSK, xedmen-d les lives, hedreɣ-awen-id ɣef yiwen qqaren-as Murad, yella wayeḍ diɣen qqaren-as Muḥend, Muḥend, voilà, Muḥend, yella wayeḍ Farid bu les toilettes n Paris, ula d netta ixdem-d un live, mais yettfasi-ten neɣ yettbloki-ten, umbeɛd ur ten-nettwali ara. Donc, voilà, xedmen bac ad d-inin tegrareb ddeɛwa di la JSK, ur tegrareb ara. Normalement, kullec yetteddu akken iwata. C'est vrai, llan iɣeblan, un problème de salaire, un problème de, amek i s-qqaren, de fonctionnement, llan ttilin-d i trebbuyaɛ merra. Wwiɣ-awen-id iḍelli acḥal n trebbuyaɛ yesɛan iɣeblan, la CRL, mačči ḥaca la JSK. Les sponsors diɣenni, les sponsors, ilaq, s'ils sont pas rassurés, ou bien sûr ur ttqerriben ara ar trebbuyaɛ, imi ara walin le chiffre-nni, l'endettement, yessexlaɛ, yessexlaɛ. Donc, il les décourage. Wid i d, diɣenni, wid i d-iheddren, yettinsistin sur les côtés négatifs n terbaɛt n la JSK, ttencouragin indirectement les actionnaires, dɣa les sponsors, bac ur d-ttqerriben ara ar terbaɛt. Mais normalement, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, kullec, au bout d'un certain temps, ad uɣalent temsal ɣer wemkan. Nniɣ-awen-id iḍelli, akken teẓram, melmi, waḥed n cehrayen ayakini, ula d aɣlif ilemẓiyen d waddal, le ministère de la Jeunesse et des Sports, la FAF même, hedren-d belli yezmer lḥal ar zdat ad tili, c'est une ligue à 14 clubs. Ma ur telli ara la JSK gar-asen, ilaq wid yekkaten bac ad tt-hudden, ad tt-ṣubben d akessar, mačči d wid tt-yettdirijin tura, d wid yessefsaden s yir awal, sdécouragin les joueurs, sdécouragin le staff, akken sxedmen i Ziyani. Atan Ziyani, découragin-t i la JSK, atan iruḥ ɣer l'équipe nationale, yeffeɣ-d lexbar ass-akini, imahat d netta ara yentraîner les U17. Aya, hatan tenwam, tebɣam ad iruḥ di la JSK, alors que yefka-d udem lɛali i la JSK. Amer lebɣi, il faut l'encourager. Iruḥ-d ad yessacrifier, ad ibedd, ad yexdem. Hatan tura iruḥ ɣer l'équipe nationale, ken-id-yesxenzir mebɛid. Voilà, akka i bɣan kra. Malheureusement, au lieu ad yili d l'ambassadeur n la JSK, c'est un international, ḥemmlen-t, iḥemmel-it le public algérien, donc ad yefk udem lɛali ɣer les sponsors, ad yefk udem lɛali ɣer les investisseurs, ɣer les supporters, ad yili le football d lɛali-t. Non, kkaten, ilaq ad sɣeḍlen, umbeɛd ad d-xeddmen les lives, nniɣ-awen akka minna-ten i Murad-nni, ur ttadreɣ isem-is, axaṭer yella yiwen ttqadareɣ-t mliḥ, mačči yiwen, ssneɣ wiyiḍ, ssneɣ wiyiḍ, la famille-ines imahat, la famille-ines normalement. Donc, yella leqder gar-aneɣ d widak-nni, netta yessaweḍ mi d-yekteb, je suis un vendu. Voilà. Imi d-réagiɣ, waliw, axeẓrut, axeẓrut d acu, imi d-réagiɣ, nniɣ-as, ayen i txedmeḍ akka, ceyyɛeɣ-as un message en privé, d acu, sfehmeɣ-t d acu i ixeddem, zeɛma iɣaḍ-it lḥal, ataya, mi a winna ur tettqadareḍ ara, ad tsemmiḍ i yiwen un vendu, tebɣiḍ ad ak-in-yettaḍsa, neɣ? Non, ilaq ad tqadreḍ iman-ik. Wellah, ma nwiɣ-tt ad d-ruḥeɣ ɣur-s. Nwiɣ akken yebɣu yili lḥal, ur ttruḥ ara ɣur-s, taggara ziɣ-nni. Niveau zéro. Niveau zéro, voilà. Il tient à le dire. Donc, umbeɛd tura, atan un live anda une alerte générale, u hadi, u hadi, wallah ma yella walu. C'est pas la peine ad akellex kullec, nekkini ẓriɣ, tabaɛ la JSK, surtout iseggasen-agi ineggura, ẓriɣ à peu près d acu i yettezzin. Il y a une lutte idéologique, il y a une lutte économique, une lutte d'intérêt, mais la JSK ad teddu, ad taẓ ar zdat. Nniɣ-awen, il y aura 14 clubs, u les clubs-nni, kul yiwen ad s-fken une société nationale. Cfut-as. Kul yiwen ad s-fken une société nationale bac ad nɣen akk tamsalt-akini, tamsalt l'endettement. Ad ḥebsen. Ad ḥebsen, u diɣenni ad ḥebsen ce qui se passe deg idrimen i yettferriqen sya u sya, yettruḥun, mačči ḥaca la JSK, tous les clubs akkagi i leḥḥun. Anda les dettes salint, idrimen keččmen-d, mais amek, les gros salaires, les petits salaires, xdem akka, xdem akka. Donc, ddewla, elle est obligée, tessaweḍ ar yiwen n lḥedd, ilaq ad terregli timsal-akini. Anda ad tefk des sociétés nationales akken d-yeḍra zik. D acu kan, d acu ttkukrun wigi i yeqqaren ur neḥwaǧ ara société nationale? D acu ttkukrun? Parce qu'une société nationale ma truḥ-d ad tqabel akk les dettes iɛeddan d tid ara d-yeddun ar zdat, neɣ les dépenses ar zdat, ad k-tini d nekk ara innomin winna-tent directeur général, nekk ara innomin win. Donc, widak-nni akk i yettuqamen sya u sya, ad uqmen, ad kkaten bac ur d-yeḍra ara wayakini. Axaṭer wulfen un niveau zéro, ad yali, ad yesɛu des responsabilités, ad yesserwet akken s-yeɛǧeb. C'est pour ça le football national yettṣubbu. Donc, azekka, les sociétés nationales, ils vont exiger. Ya tleḥḥuḍ akka, ya akka. D lɛali, ma ulac, c'est pas la peine. Donc, ar din i tetteddu la JSK am trebbuyaɛ nniḍen. Umbeɛd ur yezmir ara yiwen ad ak-yini ala. Ur yezmir wara ad ak-d-yini ala. Les actionnaires, les vrais actionnaires, akken bɣun ilin, ama di la JSK, ama anda nniḍen, sɛan drus, drus le poids-nsen. En tant qu'individu, wid yellan individu, le taux drus, drus. Sɛan, ad s-nini 10% du capital. Mais le plus gros du capital, c'est le CSA. Le CSA, c'est une association. C'est une association, club sportif amateur. Winna azekka, yeshel ad yuqem, ad yelḥu deg ubrid dans l'intérêt de la JSK. Ma ɛekkren-d wiyaḍ, netta winna, c'est le principal. Asmi xedmen la loi-akini, anda le CSA ad yettikki di la SSPA, fekkren i wayakini, dans le cas où tleḥḥu ara la société au sens réel du terme, ilaq ad tuɣal, soit tuɣal club amateur, soit ad beddlen lqanun, aynat, ma yella tella lfayda, ad xellṣen les actionnaires, sin ruḥet ad truḥem. Ma yella akka d les dettes, les actionnaires déjà, ma nnan-asen ruḥet ad truḥem, ur tettxelliṣem ara les dettes, déjà ffɣen bien. Voilà, ur xeṣṣren ara. Donc, ma aṭas xeṣren ayen i investin akkenni, mais puisque llant les dettes, ilaq ad txellṣeḍ les dettes ma tebɣiḍ ad ak-uɣalen yidrimen-ik. C'est comme ça. Donc, ar din i tetteddu. Tetteddu ar zdat, ad ṣfint tlufa. Acuɣef? C'est pas parce que d Lezzayer i yebɣan kan ad ixdem ayakini. Il y a de grands projets i l'Afrique, au niveau mondial. Niqal tekker dihna, di tmura n l'Europe, anda bɣan ad ssalin une super ligue. Nat umbeɛd teḥbes, atan ḥebsen-tt, sperpren-tt akken qqaren akkenni. Mais tura, di Tefriqt, ad d-tali, soyez sûr belli akka dans 2 années, 3 années, ad d-tali une super ligue. qqaren belli la Super League-agi-nni, mbeɛd ad ilin des sponsors, ad ilin wid ara d-ifken idrimen, ad uqmen. C'est pour ça i fkan une dimension tameqqrant i la CAN, anda, xaṭer aṭas n yidrimen i d-ikeččmen, surtout s ttawil les chaînes de télévision, internet d wayen nniḍen. Donc, d wagi d la révolution ar zdat. U la JSK, ma nḥemmel-itt merra, ilaq ad s-nefk azal meqqren, u ilaq ad tt-nɛiwen ad d-tbin, ad d-tufrar gar trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer ara ixedmen la Super League akini. Mačči ad nekkat parce que ur nettemsefham ara d la direction akini neɣ d takini neɣ wihin neɣ wihin, mkul ass ad d-nesnulfuy, neɣ ma yella-d kan akka ciṭuḥ ad s-nefk une dimension n diri. Non, ilaq ad nleḥḥu deg ubrid, ilaq di lfayda n la JSK akkit les supporters ara qedcen. D wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ad waliɣ une dernière fois la page officielle n la JSK, ma yeffeɣ-d kra deg mi bdiɣ l'émission akini, parce que nniɣ-awen, généralement, en matière de communication, acḥal d abrid, la JSK tettak-d l'information à partir de 20h30 d asawen, ce qui dérange cwiya, imahat, même les journaux nniḍen i d-issufuɣen. Voilà. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, dɣa mi d-hedreɣ ɣef la communication, wen-id-ssekneɣ kan la page n Lmuludya n Lezzayer, la page officielle n Lmuludya n Lezzayer, waliwet-tt-id, tessaweḍ wid tt-iḥemmlen, 290 032 personnes i iḥemmlen la page n Lmuludya n Lezzayer. Lweqt ideg wid yabonnin, 326 168 personnes sont abonnées. Voilà, ma tebɣam ad teẓrem. Ma la JSK, la JSK, akken teẓram, créen-d une nouvelle page, mazal-itt di 61 466 i tt-iḥemmlen, u wid yabonnin, 66 095 n wid i yabonnin, donc la page n la JSK. La page de la JSK, c'est pratiquement un tiers, non, plus d'un tiers. Plus d'un tiers, un quart neɣ un cinquième n wayen yesɛa takini Lmuludya n Lezzayer. Tesɛa l'ancienne page, bien sûr, ur tt-id-récupéra la direction n la JSK, malheureusement. Voilà. Wama tiyi ur yettinna niqal tuli. Aṭas i tesɛa les abonnés. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, ad d-twalim takini, surfet-iyi. Ma zemreɣ, voilà, zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ. Voilà. Surfet-iyi kan dqiqa. Ad d-twalim acḥal les abonnés i tesɛa la JSK. Ahat. Voilà. La page la JSK tesɛa 61 466 n wid i tt-ittabaɛen, bien sûr, i tt-iḥemmlen, u 66 095 n wid i yabonnin ɣur-s. Voilà, tettwalim même numéro n la JSK iban-d din. Voilà, ur ẓriɣ ara Meqqran i d-issawalen waqila. Azul a Meqqran. Azul, lɛeslama-k, semmeḥ-iyi kan ḥebseɣ lmuziga-agi. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ a Meqqran? Wellah, akka am lweqt, yiwet yiwet, akka, ttawi ttawi. Acu kan, aḥmuḍ-nni texdem terbaɛt n JSK asmi-nni iɛeddan, iqerḥ-aɣ cwiya. Ah, bien sûr, bien sûr, c'est normal. C'est normal. Efk-aɣ-d tteswira-k akken nwali. Ha-t-an. Aya. Efk-aɣ-d tteswira-k akken nwali. Acḥal aya ur ken-nwala ara. Aywa. Ṣaḥ, ṣaḥ-agi. Dayen, kullec deg ufara. Voilà, aǧi-d kan ad tt-id-qeɛdeɣ l'image, voilà, Meqqran i les États-Unis, i ɣ-d-issawal, lɛeslama-s, surfet-iyi kan dqiqa ad d-qeɛdeɣ l'image-akini. Ass-nni, azul akk imferrǧen n la JSK, anda ma llan di ddunit. Eh ben, lɛeslama-k a Meqqran, ça fait plaisir mi k-nwala, akka acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. Aṭas n wid ur d-ibanen ara diɣenni, ur ẓriɣ ara ayen akka. Boycottin-aɣ, neɣ influencin-ten wid i d-ikkaten deg-neɣ. Awa, zemreɣ ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, akka di lecɣal, akka di tmura-agi n dagi, dagi yeɛǧeb-iyi lweqt. Oui, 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 d ṣṣeḥ, lxedma. Yeɛǧeb-iyi lweqt. Bunadem izmer ur yestufu ara. Oui, oui, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, d ṣṣeḥ. Oui. Voilà, akka ma yebda akka useggas, ananen ixedma, le volume du travail, donc, Oui. Mestufat kan, mačči d lboycott neɣ acu. Awa, zemreɣ ad k-d-iniɣ aṭas ur nestufa ara. Akka, ma xaṭer ma yebda useggas, lecɣal, lekwaɣeḍ, ixeddim, mestufat. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, maɛlic, ça fait rien. Nekkni nwulef ɛla kulli ḥal, acu ara k-id-iniɣ. Ɛla kulli ḥal, xas ur d-nɛedda ara akka ssirid neɣ amek. Mais yal ass, nekk ssefqadeɣ ma yella wacu yellan deg ujdid, ma. Oui. Acu kan, tineggura-agi ara tettwaliḍ, akka, même akka ma ttinin igemmaḍen igerrzen, akked wuguren-agi akk lli, cwiya ad ak-ssexṣren même nni cwiya s ṭṭbel. Ssefcalen, ssefcalen, d ṣṣeḥ. Ssefcalen, voilà. Ɛni. Axaṭer anwa amek, c'est une surprise quand même, ur nerǧi ara JSK teffeɣ deg uḥric-agi, nni-as umur-aḍen, am akken qqaren s tmaziɣt-nni neɣ tesquma les groupes. Oui, oui. Au moins, c'est le minimum, axaṭer ma twalaḍ aseggas iɛeddan, newweḍ ara temlilit taggara, on était finaliste. Oui. Quand même, Mais a Meqqran, la réalité des choses, ur ilaq ara yiwen ad tt-yenker diɣenni. Axaṭer l'équipe n yilindi i yuraren la CAF, i d-yepréparé Denis Lavagne, yeɛni, nekkini bɣiɣ ad d-awiɣ dɣa justement awal ɣef Denis Lavagne, d netta i d-iheggan tarbaɛt. Nekkini ayen i d-ɛeǧbeɣ deg-s meskin, ad d-iniɣ meskin Denis Lavagne. Ad iqeɛɛed mliḥ l'équipe. Ayma yessewwi-tt-id, umbeɛd ad as-yini ruḥ ad truḥeḍ. Xedmen-as la même chose i l'USMA. Yexdem, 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 iqeɛɛed mliḥ l'équipe, xedmen un résultat de diri-ten, nnan-as ruḥ ad truḥeḍ. C'est pas normal. Tura yehlek-agi, nekk ad s-semmiɣ d aṭṭan, yehlek l'instabilité. Oui. Tfehmeḍ? Ana tettwaliḍ, ad teṭṭfeḍ yal tarbaɛt deg useggas, ad tbeddel tlata, rebɛa iselɣmayen, trois, quatre entraîneurs dans une saison. Oui, oui. C'est une catastrophe. C'est du jamais vu dans le monde. Siwa d ayen yellan di tmurt-nneɣ. Oui. D ayen ur tettwaliḍ ara akk nniḍen. D ṣṣeḥ. C'est vrai. Ur tettwaliḍ ara akk anda nniḍen. Ça n'existe pas. Donc, d aṭṭan. Ih, d aṭṭan. D aṭṭan. Aḥna dagi, a Dda Muḥend, c'est des clubs amateurs, ama dagi, ama lbasket, neɣ lfutbol-agi américain. Ma yestenyi usleɣmay neɣ un entraîneur neɣ un coach, ad yestenyi un contrat d'une année avec des objectifs. Voilà. Après, ma ad d-rsen ar ṭṭalba-ya n lemḥasba, ma ara tekfu la saison. Oui. Ma ara tekfu la saison, ad xedmen le bilan, ad walin, déjà ad xedmen l'évaluation i la saison-nni iɛeddan. Oui, oui. Ad walin d acu yelḥan, d acu ur nelḥi ara. Mi xedmen le bilan qbel, u yerna ma xedmen la réunion, mačči kan d l'entraîneur akked le président, ras ras s iqerray-nsen di sin. Oui, oui. Awa xaṭer. Ad tili déjà une direction technique. Ad yili même le directeur technique. Oui. Kan d l'entraîneur weḥd-s. Absolument. Mi nekkni akka, tikkelt d abrid ay ttṛayin, tikkelt d les intérêts n sport ay ttṛayin. Donc, ana tettwaliḍ. Le milieu du football, ya kan, la vérité. Oui. Aṭas, aṭas n lecɣal-agi aql-aɣ ttwaṣeggmen. Mačči yiwet n lḥaǧa. Oui. Aṭas n lecɣal-agi aql-aɣ ttwaṣeggmen. Voilà. Tura akka i la JSK atan ad tettwayeḍ. Tura atan ad tettwayeḍ. Déjà, même ad k-d-iniɣ la vérité. Même le travail de coulisses, xaṭer la CAF daɣen i waɣ amek i d-imposer programme de le match. Ulac même pas win idufan, ulac même pas win ixemmen recours. À la FIFA, à Lausanne, à la TAS. Axaṭer ayen deux fois, ruḥ tefkiḍ-asen lkas, la chance la première fois d-nni Covid, maɛlic. Nekk icebba-yi-d Rebbi kan d les clubs tunisiens neɣ égyptiens. Les clubs-agi, la Nouvelle-Zélande, ur d-iruḥ ara, fkan-as deux chances, ur d-iruḥ ara, la troisième chance. Ata déjà point fort. Oui. Mais le problème ameqqran, le problème, les recours, ça coûte cher. Ḥader ad as-tiniḍ, hein? Les recours, ça coûte cher. U ma txesreḍ, tu vas perdre beaucoup diɣenni. Donc, ilaq ad twezneḍ. Annect-agi, a Dda Muḥend, il faut avoir un conseil d'administration, administration forte de compétences. Déjà, nekkini ttwehhimeɣ di les clubs professionnels n Lezzayer, a Dda Muḥend, ur sɛin ara un avocat. Normalement, chaque club ad yesɛu un avocat, parce que c'est des associations, c'est des sociétés par action. Oui. Ilaq un avocat icren les affaires juridiques. Mačči hemmi kan. Oui. Ma nekkni ad nettwayeḍ, ad nettwayeḍ, yeɛni Rebbi, aucun sponsor, la crise financière tewweḍ s anda ur tettaweḍ, ad nettwayeḍ, acu ad d-nini? Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ a Dda Muḥend, wellah neɛya di lbricolage. Ma akkagi terwi terwi. Ad tt-ixil Rebbi. Tanemmirt-ik a Meqqran. Merci beaucoup. Lḥemdullah mi telliḍ bxir. Lḥemdullah mi telliḍ bxir. Tanemmirt. Ad k-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ɣas akka ur d-nɛedda ara srid, ẓer ntabaɛ. Tanemmirt. Waṣṣeḍ azul d aḥnin akk imferǧen la JSK anda ma llan di ddunit. Merci. Tanemmirt-ik. Aya. Bqa ɛla xir a Meqqran. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt i Meqqran i d-issawlen di les États-Unis. Dɣa ma yella wi yebɣan ad d-issiwel nniḍen, mulac aql-aɣ newweḍ tasaɛet i fi nebna ad tt-nexdem. Donc, voilà, newweḍ-d pratiquement ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Bien sûr, ad nemlil si tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi, surfet-iyi. Surfet-iyi ad qeɛdeɣ ayen ad tettawil akini. Voilà, ar tufat.